posachedwa patu kupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 11 September 2024. Paja Bon Kalindo iyeyu amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa bungwe lake limene iyeyu ndi amalawi ena anayambisa lotchedwa Malawi First. Ndipo Bon Kalindo lero pa 11 September wayankhula motere makamaka kusatira pamene zinthu zina zimene zikuchitika m'dziko muno. Ndipo iyeyo ndikathokoze amalawi wonse akufuna kwabwino amene mutangomva zulo uthenga onena kuti ife amalawi First takonza programu yopita kumachinga kukathandiza anthu amene akudya chiteze. Amalawi ambiri aonesa chidwi ndipo tikunena pano talandira kale ndalama yopitirira 70,000, matumba 10 achimanga, matumba awiri anjere, komanso chithandizo chosiyana-siyana chimene chikubwera ku Malawi First. Timati tithokoze Mulungu chifukwa cha mtima wanu inu amalawi amene simukufuna kuti amalawi anzanu azivutika. Malawi amene timamufuna ndi amene chifukwa kuvutika kwa anthu akumachinga ndi kuvutikanso kwa anthu akuchitipa, ndi kuvutikanso kwa anthu akusalima, ndi kuvutikanso kwa anthu akumsanje. Kufa kwa munthu mmodzi ndiye kuti tonse Malawi muno tafa. Choncho ife ngati bungwe lathu lomenyera maufulu sitimangoyang'ana nkhani ya mademo yokha, komanso timayang'ana kwambiri umoyo wa anthu mmene akukhalira anthu muno Malawi. Monga amene tanenera dzulo kuti ngakhale ku South Africa anthu akuzunzika kwambiri pamene dziko lathu, pamene atsogoleri athu sakupangapo china chilichonse chofuna kulankhula ndi anzawo aku South Africa cholinga kuti athandize komanso awombole miyoyo ya anthu imene ikuzunzika mu dziko la South Africa amenenso ndi amalawi. Ndi chifukwa chake maiko ena ngati ku America amakhonza kuchoka ku America kukupita ku Afghanistan, kukapena ku Germany, kukangomutengako munthu mmodzi kuononga millions. Koma kuno ku Malawi atsogoleri athu alibe nafe ntchito. Ndi chifukwa chake pano ali bize kugula andale, motero kuti inu azipani zosusa mukuyenera musamale kwambiri ndi anthu anu amene mmatcha kuti ma MP azipani zosusa akugudwa. Pakali panopa ali pa shopping spree a MCP poganizira kuti zisankho zikubwera posachedwa pompano. Ndi chifukwa chake panopa ngakhale Capitol Hill yonse yasamuka ili kunsanje kumene akupitisako ndalama zopsa, kumene anthu akugudwa ngakhale maziphunzitsi ngakhale mapeya agundika kukhala nawo ma meeting osiyana-siyana ndi cholinga kuti abere zisankho zimene zikubwera za 2025. Choncho inu amalawi nonse amene mukuthandiza tikuthokozeni kwambiri. Pa spokesperson yathu alankhula ndipo apereka manambala amene mungatumizire ku chithandizo, komanso ena amene mukufuna kuti muziwe zambiri. Nthawi yanu ndino yokuti mukhoza kundiyimbira ine ngati president wa anthu osauka kuti tikuuzeni za program imene tayikonza wiki ya mawa loweruka. Tipita kuja kumatchedwa kumachinga kuti tikathandize amalawi anzathu amene akuvutika ndi njala, amene avutika kwambiri akusowa zakudya pakana saizi yomadya ndithu chiteze. Malawi wathu ndi mmodzi ndipo ngati ife sitithandizana tokha palibe amene angabwere maiko akunja ndikuzatithandiza ife amalawi ngati tokha sitithandizana. Ine ndkunyadireni kwambiri inu amalawi ndipo mwaonesa mtima wa umalawi makamaka amene mwayamba kupereka kale chithandizo. Tangolengeza zuloli komano chithandizo chayamba kubwera. Izi sitikuzitenga kukhala zophweka koma tikungothokoza wa mwambayo chifukwa zimene mwapanga kapena zimene mukupanga mukusiyanaso ndi usogoleri wa dziko lino. Kumafunsa kuti kodi ndinu president wanji, tili ndi president wanji amene amakhonza kuononga taxpayers money kungopita ndithu kukaonera kapena kukayendera ng'ombe zake. Kafukufuku wathu tampanga ife ngati Malawi First ng'ombe zimene zimakayenderedwa zija kugwirisa ntchito taxpayers money kumene kwalembedwa ngakhale azungu kuja. Ng'ombe zija ndi
ndi za iyeyo za president. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti lero tikhoza kumaononga ndalama taxpayers money munthu kuti akangoyendera kumunda kwace, akangoyendera kukhola lace poganizira mavuto amene akukumana ndi amalawi muno Malawi. Anayenera kuchitapo kanthu, anayenera kuonesa usogoleri wakuno ngakhale olo maloya akuuchita question. No wonder maloya opakali pano akonza ma demonstrations amene ati achitike muno Malawi ponyasidwa ndi ulamuliro umene ukuchitikira. President wokuti akadzuka lero amangokhonza kuwatembenuza malamulo amene angatembenuzire. Izi tikufuna tikulangizeni kunena kuti pamawa lino muzakachoka pa udindo muzakhala answerable kwa Malawi chifukwa mwachisanzo nkhani ya mining muno Malawi, nkhani ya migodi act kuchita kunena momveka kunena kuti munthu amene akuyenera kukhala ndi license ya mining ndi yekhayo amene ali Malawi. Koma taona zodabwisa mawiki apitawa President Chakwera akutenga mining license kupereka ku company ina yakunja, komanso company imeneyo inayamba yapangaponso za chinyengo muno Malawi. Ndi nkumafusa kunena kuti kodi sono amene amapanga malamulo ndi kuwateteza masa amene munayenera kuteteza malamulo ndi inu ngati president. Koma ngati president akuswa malamulo, president ameneyo anayenera kuchita resign, ndipo sanayenera kupasidwanso mpata wina uliwonse wolongosola chifukwa iyeyo ngati executive arm of government, president anayenera kusunga malamulowo. Choncho ino Amalawi ndikufuna ndikuchenjezeni kunena kuti musakhulupirire kapena kudalira boma ili palibe chimene likupanga, ndipo cholinga chawo chimene abwerera panopa plans yawo onse ndi obera zisankho za 2025. Ndipo lero malamulo sakusatiridwa olonga khale aja amapanga za traffic apolisi amene akulolera ndithu kuma azipani kumanyamula anthu makamaka MCB kumanyamula anthu m'magalimoto amene sakuyenera kunyamulamo anthu. Ndamva chisoni kuchikwawa kumene asamusira boma pano anthu akamapita ku misonkhano ya president akuanyamula truck yakenso ndi terera yomwe. Pa malamulo aziko lino samalola kunena kuti truck ikanyamule anthu komanso akanyamule mu trailer. Zimene zozo ndizolesedwa kwambiri malamulo aziko lino. Koma popeza tili ndi wamkulu wa polisi amene anachita retire kale amene ali pa ganyo, ndiye mwina akufuna kuteteza ganyoyo akuwazuza songa khale ndi apolisi yake omwe. Apolisi so akunyamulidwa malole ngati ng'ombe. Apolisi pakali panomba akuzunzika kwambiri chifukwa cha usogoleri. Tangoganizani iniyo kuchosa apolisi kuchokera kumpoto mulole nthawi yozizira pakati pa usiku ndikuachita transport anthu apolisi kuchokera kumzuzu kupita nawo kuchikwawa for security. Kodi iyeyi pakali panopa akuopa chani? Ndizodabwisa kwambiri kuti president azikakhala ndi apolisi opambana 3000 kuti ati akangomugadira ku msonkhano wake wa kuchikwawa. Ine ndamva chisoni kwambiri kuona ngakhale anthu akuyenda m'matraki kumanena kuti kodi Amalawi ife tifere chani. Mmene alili matraka kusika msese opita kuchikwawa, truck and trailer zimene ndizolakwira pa malamulo a road traffic. Koma akuluakulu a polisiwo zimene zakuziyang'anira, ndipo ali azipani ena kuti apanga zimene zinimakumbukira. Unalipo msonkhano wina wa DPP anapita pakana ndikukagwira anthu amene wakunena kuti simunayenere kuti muziyenda m'matraki. Anthu anagwidwa pakana analephera kupita ku msonkhano. Koma wa MCP alolera ndithu kumayenda ndithu m'matraki and trailer, koma apolisi osapangapo kanthu. Ndikunena tu ku polisi ku anthu angochita nako transfer chifukwa cha miseche. Ndipo ngati kuli institution yomvesa chisoni kwambiri ndiye ndi ku polisi ukuku kumene anthu akuzunzikako. Ena amba kuchita resign woka ntchito chifukwa cha nchitidwe ozunzidwa makamaka ukakhala kuti siwe nchewa. Anthu akuzunzika kwambiri ku polisi akungokhalirako kuti nanga popeza nayiyamba kale ntchitoyo nanga ndikayisiya ana aja chani. No wonder today mukakafufuza mpeza kuti nambala ya anthu ozimangirira yapambanano
ma alarming levels kuchokera January kuzafika mu June kuzafika mwezi uno anthu ozimangirira okha akwana 400 amene otu ndi ozimangirira ndi kumakachita ripoti ku chipatala kumakachita ripoti ku polisi nanga omwalira okuti sakuziwika mizimu amene sanalengeze ndiye kuti Malawi ino tikuluza anthu angati pa mwezi ndizomvesa chisoni zonsezi mukazisatira ndi nkhani ya mavuto amene wabweresa Chakwera amene munati muone ma pictures yake akali asanakhale president inu kumamva chisoni kumanena kuti hey sapato ya president mene yatuwiramu nthawi imeneyo akufuna u president koma pano panafikapo ndi makhumucha sopano sangamve za anthu Malawi muno ali pa mavuto woopsa pa mavuto even awo akumaanamiza kunena kuti bwerani muzatenge ngongole za nifi anthu akuzunzika kukanengo uku anifi anapita ku area 25 kukapereka ngongole kumeneko kuanamiza anthu kuti azamba kutolera pakatha chaka tikunena pano anifi akufuna ambe kugulisa katundu wa anthu even oloza ntukula pa khomozo mwezi kupita ku Sigerege ku Blantyre anaitana anthu 3000 zulo kuti akalandire ujene ndalama ya ntukula pa khomo poona kuti president ali ku Southern Region ndiye akufuna aoneke ngati ndi president usamalira anthu kwaitana anthu over 3000 kuti akalandire za ntukula pa khomo kupezeka kuti pamene pajapo analandira ndi anthu 125 okha ena onsewo anayabweza kuvutika kwa Malawi kufunafuna kuti akhale pabwino ziko lomvesa chisoni kwambiri ndimamva chisoni ndimalira mu mtima mwanga ndikamaona anthu osauka akuzunzika anthu olemera mukulemererabe zokuti kunja kunoko anthu akudya chiteze zimenezo simukuziziwa ndipo nkhani imene iyi olo yogawa chimangayi muyiona abale yanga chimanga chanenedwa kuti afuna azigawazi azigawa kuzera mapate lines azigawa kuzera ku regionalism practice no wonder lero ma MP ena akumapita kumaka muhonga president ndicholinga kuti mwina angolandira matumba chimanga achimanga 600 kodi tukukuchitika tu zinthu zambiri Malawi muno olokuti MP amene apeze chithandizo zinthu zimayendera ndale ngati sagonedwa ku parliament ndi ma ministers amene sangalandire chithandizo ngati suhonga boma iweyo ngati uli mamuna sumalankhula zohonga boma uziwe kuti sulandira chithandizo chachitukuko mudera lako ndi imene zikuyenderatu kuno ku Malawi if you can't be with them you will not benefit anything chitukuko chakuno chaku Malawi chimayendera ndale basi kulibe kuti akhoza kukaika magesi kwina kwake akangoika ko magesi kumene kuli opposition kungoika ko magesi azichitukuko cha ziko koma munthu akhale kuti akusapota ma ideas yawo akulankhula za iwo zokoma za iwo akakhala azimayi ndiye kuti mwina agone kaye ndiye kuti ma MP amene alandira chitukuko ngati ali osusa ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri pakali pano tikunena panopa parliament yaononga ma billions kuononga mabilions ndikungositha ati mipando basi mipando iyi maoneka ngati kala iyi ndi ya DPP ndi teni tisinthe izioneka mwathu mwa MCP tikunena pano ngakhale olo makirinas ochita kirini kujeni ku parliament pali ena ali ndi uniform yawo yooneka ngati ma t-shirt kapena nsalu ya PP ena ali nawo yawo yooneka ngati ya DPP amene otu makirinas ma company ochita kirini ku parliament koma kuopsezedwa ndi ma MP MCP ma ministers MCP kunena kuti bwanji mukuvala makalazi akuno kuno ku parliament ooneka ngati ndi chipani cha PP kapena cha DPP ndizovuta kwambiri andipakufunikira kuti ife ya Malawi tivale zilimbe chenjezo langa lomaliza likupita kuja kumachedwa ku UTM ndi chipani chomvesa chisoni chimene kuli ma divisions kuli ena amene akusapota mitiko ndi amene akusapota makandulo ndiye ukaona wa makandulowa ndiyetu aliko khandi 2011 kukanganirana udindo umozi ndiye mafusa kuti kodi mukapita nonse amene ku convention mukukanganirana udindo umozi wa president uyu wantiko imasaka khandi advantage chifukwa chokuti inu mukagawa mavoti tu mukagawa mavoti osakhala pansi ndi kukambirana bwanji
mukamanena kuti mufuna musunge legacy ya Chilima, kuyisunga kwa legacy yomwe kuyisunga motani? Mukuteteza bwanji mzimu wa munthu amene anali president wanu? Ndi chifukwa che ndimanena momveka bwino kunena kuti munthu amene angasunge UTM ndi Mayi Mary Chilima. Koma soka ilo ziko lathu linalozedwa kutero ndiye kuti alipo ena asomwine akubanja amene akufuna kumulesa munthuyo. Ziwani kunena kuti amene angateteze zina la mamuna wache ndi Mary khayo, palibe amene angateteze zina la Chilima. Choncho inu akubanja nanunso ngati mwapezedwa mukanangonena, koma munayenera kuti mumusiye amene, ndipo inu ndi amene mukanakhala pasogolo kumulangiza munthu wanuyo Maryyo kuti ayimirire UTM. Ngati UTM sayimirira Mary, muziwe kuti UTM iyo yathapo, chifukwa ukuku kuli makangano, ndipo posachedwa pa UTM igulisidwa, ndipo ikhoza kumapita kuja kumasankho popanda candidate. The DC. Koso kunalikuyankhula kwa Abon Kalindu monga atanenera kuti iyeyo amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa bungwe limene anayambisa la Malawi First, ndipo zimenezi